Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-euq garkawv mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq aqjeq jeq jav-awr, lafsawq khoerdeuq aqjeq jeq gardanr coeq nga laer jasawr-awr dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq aqjox-aer gardanr coeq ta laer mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 1, yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq lafsawq deuq-euq garkawv nawmaf siqnya larni ngar mawf mir-a laer aer-eu mae. Nymq-mr lafsawq ghoeq jeq-eu garkawv narhaq sher. Tiqjeq-aq, ngaeqnya tmrnya-eu yasiq tsawrganr-euq lafsawq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqsiq noeqdov-awr ngaeqnya tmrnya-eu lafsawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, jan yif-eu nuima anr-eu lafsawq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu lafsawq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, khaqjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu lafsawq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, dawqmaeq maeq nya-eu hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu lafsawq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu lafsawq mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu lafsawq mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-awr jaceuq-eu dawqtsuif yurdov nya-eu lafsawq yataq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, lafsawq heudeuq tiq ghaq-anr tiqjeq bif-awr bimr nya-eu, bisiq nya-eu heu-aq, aqcawq-euq gharduq gardanr coeqni biftaq-eu jeq pyeuf mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-or, ngar-aq, Miqyaer nae ngaq-anr bif-eu lafsawq heudeuq ngamaf yataq ma laer yawqhar yawqha nuima huiq-eu maqtsaq-a. Aerkhawf, shafdawr mirnae laq, maqngeur nar, guv-eu mirnae laq, lafsawq heudeuq yawmuiq-aer maqymq nar khawf, gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae, yawqha nae yataq-euq lafsawq yawqha-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeqni ymq-awq. Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Miqyaer aqyawf khawf, aqyawf nuima khar tsaq-eu lof-aer, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, kharjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq mr-eu uqtaf, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq deuq-anr biya-eu gharduq gar mrluf-eu deuq naeq-aer sarkir cawqkamq luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv nyiq jeq tiqjeq, saflar paw-euq lafsawq ymq-eu nuima aqjox-aer yataq ta laer mae. Tiqjeq-aq, Kalizaq armur huiqlar manrlar nyani ya ymq mae. 1 Beqtuv yawhuiq 4 yawnyir 10, yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, tiq ghaq tirghaq nae yataq-euq Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq deuq-anr yawmuiq paq-aer jeqhmq-awr, aqcawq gharduq gardanr tsoeqni ymq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmaq maqbyav yarzir yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq anr-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr yawqjeq navluf-eu lafkhoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqcawq jaceuqni dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer dawqkawq maeq-awr aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer bif-eu baoq-anr ghoe-awr cawba-awq. Nyiq jeq tiqjeq, geufmawf duidui-eu lafkhoer laejae-awr yapov mae. Yawsanr Miqyaer bif lef-eu lafsawq-anr aqdui yamawf duidui-eu lof-aer, yawqjeq navluf khoertav Kalizaq armur bihuiq bimanr lar nyani gardanr coeqler dzaeq-eu jeq-anr jan-eu tsawrhaq deuq yawkhav-aer yalaejae-eu mae. Teumirnae, dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu tsawrhaq deuq khawf, yawqha nae ngaeq-eu jeq aqcawq ghovshaw nyani jamaeq nya-eu lafsawq biflaf-eu gharduq guiqlanq shar-eu tsaq mae. Huiq-eu lafsawq biflaf-eu gharduq guiqlanq shar-eu tsaq mae. Huiqdzaeq byandaef-eu lafsawq-anr nawmaf nuikhanr jav-awq. Aerkhawf, dawqtawvluf navmaqtser muiqdzaeq huiqdzaeq-eu lafsawq-aq, heudeuq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, arnavni nya-awr arnavni mrnya-eu khawf, boeloe diq-eu tersar hawr-eu caelaer civ-eu tersar lof-aer taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu baoq ya-euq tsawrhaq pyeuf-awr, yasiq tsawrganr dawqtawvluf hawr-eu, bym-eu byaev-eu nya-eu tsawrganr anr-awr, gawqjawq taejiv nya gar keuvni jan-eu nuijan anr khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Smr jeq tiqjeq, Miqdzaq jiv dov-eu lof-aer lafsawq-anr ya jiv dov-eu mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv Tivmorseq-anr aernaeq-eu, Ngaq nae nawq-euq khoertav aqlaf bafdav-awr aryaq bifnaeq ngae, Miqyaer nae lafsawq biftaq-euq jeq taqbi shircaev laer ngar aer-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq yawsanr-aq, aqdui-euq nuima ghaq bibaq ir-eu maqngeur-a. Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima lafkhoer baoq maqaer, ghoer-eu gaq-eu jeq maqaer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq maqaer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq maqaer, bi anr laf-euq mae laer, ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq-anr aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf-anr mawrmawf duidui nya. Saflar paw-euq guiqlanq biftaf yurtaf-eu lafkhoer, nawmaf ghaq anr dzaeqlarni mrmawf duidui nya. Aqdui Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr daefluf-eu ngeur nar, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr maeqhu paw caevghae kar-eu laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv smr jeq tiqjeq-eu lafkhoer, saflar paw-euq lafsawq smr maf jav mae. Tiqjeq-aq, dawq ymq-eu lafsawq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq-anr taf-eu lafsawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, baoq-anr taf-eu lafsawq mae. Yawbae jeq dawq ymq-eu lafsawq lafkhoer smr jeq anr-eu mae. Tiq, dawqmaeq maeqnya-eu jeq hawr-eu, nyiq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq mae. Smr, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu hawr-eu, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu dawqtsuif yurdov nya-eu mae. Garkawv smr jeq tiqjeq lafkhoer, saflar paw-euq lafsawq smr maf jav-eu lafkhoer, yawbae maf-euq lafkhoer anr-eu-aq, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heudeuq mae. Nyiq maf tiq maf, nuinoeq-anr taf-eu lafsawq lafkhoer khawf smr jeq anr mae. Heudeuq mae. Tiqjeq-aq, ngaeqnya tmrnya-eu yasiq tsawrganr mae. Nyiq jeq tiqjeq, noeqshiq noeqmawr-awr ngaeqnya tmrnya-eu hawr-eu, smr jeq tiqjeq, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu heudeuq mae. Smr maf tiq maf, baoq-anr taf-eu lafsawq mae. Baoq-anr taf-eu lafsawq lafkhoer khawf smr jeq anr-eu mae. Heu smr jeq mae. Tiq, jan-eu nuima anr-eu tsawrhaq deuq mae. Nyiq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr nargawr lavtaq nya-eu tsawrhaq mae. Smr, khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu tsawrhaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv oeq jeq tiqjeq, oeqkawv tiqkawv-aq, ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu garkawv mae. Garkawv heu oeqkawv heukawv-euq lafkhoer khawf oeq jeq anr mae. Tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer-euq dawq khawr-eu tsawrhaq-euq dawq ngaeqnya-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dawrcoeni Miqyaer-anr ngaeqcawq-awr jaceuq-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ghaqkhaer Pawrluv ymq-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jan-eu deuq mr taef-a laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq jeq tiqjeq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu garkawv heu-euq lafkhoer oeq jeq anr gar yawbae-eu jeq-aq, mqtav ghaqkhaer-euq dawq hawr-eu tsawrhaq-euq dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu-aq, ngaeq-eu ghaq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu ghaq, dawq aqgeu jeq-eu dawq ngaeq-awr aqjox-aer aermawf-eu laer dawqtsuif maqsiq nya. Ngaeqdov laf-eu dawq khoer, mqtav ghaqkhaer-euq dawq khawf pyeufnya mae. Tsawrhaq-euq dawq khawf pyeufnya mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 1, yawhuiq 13 yawnyir 1-anr hawsher. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 6 khawr 8, yawhuiq 2 yawnyir 6 khawr-eu 8-anr khawf hawsher. Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer uiqler bymler-eu tsawrhaq deuq nae ngaeq-eu dawq khoer-aq, yawqha-euq tsawrjeuq-eu dawq yawqha yawmuiq-aer yagaq-eu mirnae yanqler-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq tsawrjeuq-eu dawq yawqha yawmuiq-aer yagaq-eu mirnae yanqdui dui ler-eu lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Heugar dawq ngaeqluf-eu tsawrhaq heudeuq-aq, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq maqngeur-a lor. Tov-aer ngeur nar, aqdui yawqghaq yawqnavluf yawqha-euq tsawrjeuq-eu dawq nae aqjox-aer gaqle nya-eu nga. Yurdav tsawrhaq maqaer, Yurdav tsawrhaq pyeuflar-euq aqcawq tsawrjeuq deuq maqaer, aqdui-euq lafkhoer anr-eu ma. Tiqpav na deuq-aq, gaqlaq deqlar mirkhanq khawr-eu, Aqleqbyar mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq ma. Aerkhawf, Miqyaer nae mr-euq huiq-eu gardeuq garkawv aqyawfmaf ngaeq-eu khoer-aq, aqdui dawqtawvluf yawqha-euq tsawrjeuq-eu dawq-anr nae yagaq-eu ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, khoergar khar uiqlar-eu tsawrjeuq dawqtawvluf, yawqha-euq tsawrjeuq-eu dawq yawqha yagaq-eu mirnae, yanqler jir taq-euq mae. Teunavni pyeuflar-awr, noeqngae maqdov ni ghae-eu jeq-anr yamawr-euq khawf, nuima ghanr-awr ja bu ja doer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Aqyawfmaf aqgaf jav uir yawshuif dawryaef-awr ngaeq-eu nga laer ja doer-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, dawrcoeni Miqyaer-anr ngaeqcawq-awr jaceuq-eu tiqjeq mae. Dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu-aq, tsawrhaq-anr ngaeqcawq-eu maqngeur-a. Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaeq-eu dawq khoer-anr tiq ghaq-iq maqghov shaw nya-a. Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu lafkhoer yaftaq-euq yawtsaq yawdawr jeq aqyawf ngaeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer dawqkawq maeq-eu tsawrhaq, tsawrhaqzaq-anr ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqcawq-anr cawba-eu ghaq, ghaq bif-eu, nuima sarlarni ghaq bif-eu, dawq ngaeq-eu tmr-eu, heudeuq mrnaeq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu khoer-aq, yawqha gharduq taef-aer gardanr coeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer dawqkawq maeq-eu khoer-aq, Kalizaq armur murlan ni gharduq gardanr coeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 5, yawhuiq 14 yawnyir 5 lafkhoer hawsher, nawmaf dawqtawvluf dawq bingaeq nya mawf mir-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, khoernav maqtser Miqyaer dawqkawq maeqnya-eu lafsawq nawmaf biya mawf mir-a. Dawq ghawqmya jeq ngaeq gar dawqtsuif yurdov nya-eu ghaq jawr-awr, Kalizaq armur murlan ni ghovshaw-awr gardanr coeqler ni maqja maeqnya nar, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu gharduq, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu ghaq navmaqtser Miqyaer dawqkawq maeq-eu ghaq gardanr coeqdzae mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, teubaqda nae aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngar nawmaf jawrgar oekeuv ngae, ngar dawq ghawqmya jeq ngaeq nar, nawmaf gharduq aqjeq gardanr coeq nmr. Gardanr tiqpawf-iq maqcoeq-a. Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq yasiq tsawrganr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawr-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq heudeuq-anr, ngar nawmaf jawrgar yurlef naeq-eu maqngeur. Gardanr maqcoeq-a. Yawdaef jeq maqngeur-eu cardawq car ngae, baw-eu diq-eu keuka deuq pyeuf-eu bawqlaw deurmq heudeuq-anr khawf, aqcawq ghovshaw nyani, tersar yawlawv lawv-aer maqbaw maqdiq maeq nya nar, aqcawq aq jov-aer narhaq siqnya nmr. Darkhae baw-eu tsawrhaq khawf, aqcawq ghovsiq nyani, tersar yawlawv lawv-aer maqbaw gaqnaeq nya nar, guirdeuv-eu gharduq aqsurghaq laeqhmq nmr. Khoergar durni, nawmaf dawqtawvluf dawq ghawqmya jeq ngaeq-awr, dawqmaeq maeq ngae, aqcawq maqnarhaq siqnya nar, aq jov-aer bi ghovshaw nya geuf nya nmr. Nawmaf-euq dawq khoer-aq, jaqlaer lafkhoer ngaeqdzae gar dur-eu taefmae. Mirtsaq khoertav dawq ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawf, dawqtsuif maqbaw-eu dawq tiqjeq-iq maqjav. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer nae bif lef-eu lafsawq deuq-anr nawmaf yamawf duidui-eu lof-aer, yawqjeq navluf khoertav Kalizaq armur bihuiq bimanr lar nyani, gardanr coeqler dzaeq-eu jeq-anr nawmaf laejae paq-aer ghae-eu mae. Khoermirnae, dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu tsawrhaq, yawqha nae ngaeq-eu jeq aqcawq ghovshaw nya mae. Yawqha nae ngaeq-eu jeq aqcawq ghovshaw nya ni, jamaeq nya-eu lafsawq biflaf-eu gharduq guiqlanq shar-eu tsaq taef-a laer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-euq mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer dawqkawq maeq-eu jeq-anr nuima keuv duidui-awq. Aerkhawf, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu jeq-anr khawf taq lavcoeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq jan-eu deuq mr taef-a laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 17, yawhuiq 16 yawnyir 17-anr hawsher. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janrnya taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naef-anr taedov nya-awr, dawq ghawqmya jeq dawq ngaeqngaeq-aer ngaq-anr jaceuq nya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq heudeuq aqdui-anr taf mae laq? Aqdui-anr aqjox-aer taf-eu nga? Lafsawq miqdzaq jivdov-eu lof-aer aqjox-aer jivdov nya-eu. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 11, Lormav yawhuiq 1 yawnyir 11-anr hawsher. Saflar paw-euq guiqlanq biftaf yurtaf-euq lafkhoer, nawmaf ghaq anr dzaeqlarni mrmawf duidui nya. Ngar aermawf-eu-aq, ngaq-euq jan-eu jeq baqdanae nawmaf ghaq anr dzaeqlar-eu uqtaf, nawmaf-euq jan-eu jeq baqdanae ngar ghaq anr dzaeqlar-awr, nyiq paw luf guiqlanq baw-eu jeq-anr aermawf-eu ma laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-euq mae. Heu-aq, lafsawq-anr miqdzaq jivdov-eu lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq lafsawq zmq-eu muiqdzaeq dzaeq-eu garma-aq, aqgeu kanr-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 31-anr hawsher. Huiqdzaeq muiqdzaeq byan dzaeqdzaeq-eu lafsawq-anr nawmaf nuikhanr jav-awq. Aerkhawf, dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu lafsawq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, arnavni nya, arnavni bym khawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Boeloe diq caerlaer civ-eu tersar lof-aer taefmae laer, Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzer yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar tserpavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, cawqjeuq cawqca maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzer yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryaq maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dovdzer yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryaq maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryaq maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryaq maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar yaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar yaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.